yɔ te di malä. Cä yɛ ner, cä yɛ ner bia kɛ mal. Cä yɛ ner yɛn diaal bia kɛ mal. Hello, duŋdi̱t Nyibuɔl, how you doing? Ber ni di? Raan Nyiwum, kuäär Nyiwum. Teddy Monica Jack, Teddy Ogri malä. Teddy Nyabana malä. Ɔ thɛm jakä. Bol moc ber ni di. Kärɛ wec mɔn cäŋ cua jär yɔ. Cäŋ mɔn ni gɔ. Bɔ miɛ kä di. Okay, ba kat ɔ bɛ lo̱c ba pɛl ni. Ba ŋuk a lo̱ mɛn in ŋuan kɛ lɔŋ. Short message. Goro ba jakä check. A piece of advice. Te mi a tuɔɔk ni, but goro ba rieth thin ko jɛn the same. Lat ɛ länɛ ɛ ram ɛ wä through nɔmɔ. Ciɛ mi jiäk, but dee tɛn ɛ ti dee affect mi cɛ wä wëë tuɔɔk run in the future nɔmɔ. Advice mi mat ni ci thin. Kä ta̱a̱ da̱a̱n cä nɛn ak ŋot ɛ ken ni ben kä social media kiɛ ka̱n ni ŋa̱c. Turn it off. Lo̱c ca cu nhɔk ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee rieth thi̱n. Ya, ŋäc kɔn ɛ te ti nyin ŋuan ti ci tuɔɔk kä community guɔ̱mɛ. La raan a tuk ciɛ dɔ̱ŋ gɔaa. But i̱ yɔ bɛ wä yɛn a bɛ jiɛk. Anyway, cärɛ mɛn ŋäc yɛn ni wun cɛn bi la introduce ni rɔɔdä. Ŋäc yɛn ni ta̱a̱ kä social media guamɛ. Ciötdä kɛɛliw ŋäc yɛn, ŋäc yɛn puɔ̱nydä. Message ɛ ben ŋä walɛ. Kä ten kɔn la tuɔɔk kä community dɔn. Mi ca raan nɛn lo tëëkɛ mi gɔaa mi lätdɛ kä na mi luäŋ ni the entire community kɛɛliw. Bɛ te nɛy ti wä ti cuɔt kɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Ba duɔ̱ɔ̱r ba yar. Cɛ tuɔɔk kä Majiek ci kɔn ɛ nɛn. Ca lo̱ Majiek da̱a̱ ram mi gɔaa mi dee tekɛ better life ɛ walɛ. Ca ben yar mɛ dan cɛ ben te nɛy ti wä thi̱n cuɔt kɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Cɛ ŋɔaŋ ci dho̱l ɛ tɔɔt ɛmɔ. Ci better life ɛ dee te jɛ cɛ jiɛk. And then ɛ nyɔk cɛ rɔ nyɔk. Kä Nyabänä. Nyamɛ tɔɔdɛ ci te juey mëë ca pen kä päm. Ci Emmanuel cɛ ben nööŋ from nowhere, cɛ ben nyuɔ̱th na. Ci nɛy ti nyin ŋuan cikɛ contribute thi̱n. Ni ŋän ta̱a̱ kä ɣöö nɛy dee yiëë kä thop. And then ci ŋu ben tuɔɔk. Ci family cɛ rɔ ben jek ɛn ɣöö i̱ nyamɛ i̱ nyaada. And then from there, ci luäk ɛ gɔaa dee luäk gat. Cɛ rɔɔdɛ ben riir. Ca ɣöö ca yi̱w cam. Ca ɣöö ci ŋut tëëdi mäni mëë ci mandɔɔŋ cɛ wä lɛp ka ka̱n ala jɛn. I believe luäk ɛ dan i̱ ca Nyabän luäk kɛ jɛ from beginning. Kɛ luäk ɛ cɛ la wä jek kɛ second time, I don't think ɛn ɣöö gɔw kɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ päärkɛ, cänɛ bi la̱r päärkɛ. Kɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r mi cɛ jiääk kä ram ɛ nhiam. Ci second person cɛ can mi gɔaa wa jiäk ɛ lo̱r la ti diaal a kɛn cua jiäk ɛ gua̱a̱mɔ. Mi la̱r ɛmɛ ciɛ mi tuɔɔk kä West ɛ gua̱a̱mɛ, tuɔɔk ɛ kä Africa. Kä ram mi ci te rɛy la̱t ɛn mɔ, cɛ te rɛy la̱t kɛ pek mi gɔaa lo̱c cɛ rɔɔdɛ volunteer ɛn ɣöö bɛ nɛ kɔn bɛ kɛ luäk rɛy cuc ɛmɛn tekɛ thi̱n. Example, kɛ da̱k ɛmɛ ci da̱k ɔ tëë thi̱n wal before ken ɣɔw ni da̱k. Mi tëë kɛ ram mi cɛ wä nɛn tɛ̈ riɛk bɛ record kɛ video bɛ nyuɔ̱th kɔn kä public. Bi kɔn riɛk ɛmɔ bi kɔn ɛ ben guic. Ram ɛ dan ɛ cɛ yi̱i̱k ɔ tɛc bɛ dämandan bɛ go̱o̱r. Lo̱ bɛ yio̱w tɔ̱ni bɛ kɛ jak. Including me. Tëëkɛ yio̱w ti ca kɔn ka̱m ŋä. Yio̱w tɔ̱ni mi ca kɛ ka̱m ŋä ca ŋä jiök mi tëë duɔ̱ɔ̱m di kɛ jak kɛ kɛ. Cua wä kɛ thilɛ riɛk. Ɛn bä raan go̱o̱r kä Jubɛ. And then from there, from Jubɛ ba kɔ ka̱m. Dämandan ni puɔr ruɔt. Ala ruɔt ba yɔc Gatluak, ruɔt Gatluak ba yɔc kiɛ ruɔt ba yɔc. So, and then guiɛ jɛ tëë rɛy lat ɛmɛ kɛ pek ɛmɛ kɛɛliw. Alo luäk ɛ kɔn. Luäk ɛ gaat rɛɛni, luäk ɛ dɔŋ, luäk ɛ ji̱ riŋni, luäk ɛ pay dap. Mɛn luäk ɛ jɛ, mɛn luäk ɛ kɛ. Ciɛ organization mi cɛ form. But a ta̱a̱ kä ɣöö cɛ gui̱ny situation kɛnɛ mɛ thiee daanɛ la kɔn la yi̱i̱ kɔn ben ɛ käp kɛ jɛ gua̱a̱mɛ. Bi kɔn te kä ɣöö mi ci ruɔ̱t ɛ lar ɔ a jɛn gua̱a̱dɛ. Kuɛ kɛ record mɛ yio̱w. Ti diaal nyuuth ɛ evidence nikiɛn, nyuuth ɛ proof nikiɛn. And then ɛ temɛ cɛ te kä ɣöö go̱o̱r yɛn nɔnɔ bi yɛn ruɔt bi yɛn ɛ ja give up kä latdɛ daanɛ lätdɛ. Ci lɔcdɛ cɛ fed up rɛy tëëkɛ lo̱c cɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bɛ latdɛ mɔ bɛ latdɛ ni muɔɔr. Who do you guys think ɛn ɣöö bi ruɛŋ a bi ɣöö latdɛ latdɛ mɔ kɛ ɣöö luäŋ ruɔtdɛ lätdɛ jɛ. Lätdɛ jɛ kä kɔn, lätdɛ jɛ kä gaat tin rɛɛni, lätdɛ jɛ kä män tin pay daap, lätdɛ jɛ kä män tin thil cɔw, lätdɛ jɛ kä ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Ɛŋu bi kɔn ɛ lɛl ɔ? Kɛ ɣöö mi wä ruɔt wee wä jiɛɛn run ɛ gua̱a̱rdan. Especially dee lat ɛn ɣöö kɔn ɛ tin te gua̱a̱mɛ ci kɔn ɛ jiäkni ram bi kɔn ɛ ŋal ŋäth. Ŋäc yɛn ɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɛ kueth kɛn ɛ gua̱a̱mɛ kɛ la ɣöö la thuli kɛ kɛn yio̱w puc. A bakɛ ka̱m ji̱ i̱ yɔ bi jiɛɛn kɛ yio̱o̱ku bikɛ wä jakä yio̱o̱ku. Gua̱a̱rdan ɛ thuli kɛ kä thi̱n kɛ riɛk. Unless mi ken ciɛkdu ken ɛ ben kä dɔ̱ŋ a go̱r kɛ kɛ pɛth ɛ yio̱w tɔ̱ni. Bikɛ jak kɛ tetdu. Alo bikɛ jakä yio̱w kɔn i̱ ca contribute. Mostly ŋän mi jakä yio̱w mi ta̱a̱ kɛ yio̱w jakä kɛ yio̱w. But mi cɛ tuɔɔk kä ɣöö dɔ̱ŋ go̱r kɛ kɛ emergency kä dɔ̱ŋ bä ka̱p kɛ juɔk dɔ̱ŋ mi ha̱a̱ Nyayaŋ. Mi dɔ̱ŋ bä ka̱p kɛ juɔk dɔ̱ŋ mi bä ŋu lɛl bä kɛ jak mi kɛ yio̱w ti 500 alo let's say mi kɛ 500. Dɔ̱ŋ dee wi̱diɛn dee naŋ thi̱n dee kɛ jak thi̱n. Dɔ̱ŋ bi cum mi 200 mi te wi̱c. Guɛcɛ jɛ mɛ lat kɛ ruɔt ciɛ lat mi jiɛk. Ruɔt lät lat mi gɔaa. Mi gui yɛn ɛn ɣöö go̱o̱r yɛn ɣöö bia ruɔt bia disappoint. Cɛ gɔaa bɛ kɔn affect ɛlɔ̱ŋ. Ɛn cɛn te gua̱a̱mɔ, but ɛ jɛn the same situation ti nɛ thi̱n kɔn jɛ ruɔt ti nɛ kä category kɛl mɔ. Mi guɛcɛ jɛ mi te kɛ condition mi wä ruɔt thi̱n. Kä ca nɛn ɛnan dee te mi rietdä. Kɛ run mi wee jɛ päl run ɛ ruɔt. Bɛ gaat kɔŋ bɛ ka affect rɛɛni te la wek tin jäl kä kɛ run waŋ bɛ jiɛɛn bɛ ker gua̱a̱r mɛn da̱a̱n te thi̱n. Kä busy schedule mɛn te thi̱n. Bɛ jiɛɛn bɛ rɔ moc kɛ time. Kɛ ɣöö di̱t kɛ ɣöö bɛ kɛ ɣöö guic aŋa cuc ɔ aŋa nin kɛ buɔth ɔ. Aman dɔɔŋädiɛn kän kuän jäk ɔ, aman dɔɔŋädiɛn kän luek jäk ɔ. Ŋäc yɛn ɛ a la rɛn ɛ. Ɣän, alo ɣän, alo mi cä gaak kɛ ji̱ thilɛ mɛsi kɛ raan. Rɛy tekädä ni wal. Ta̱a̱ rɛy duel Kuɔth inɔ, gua̱rä rɛy duel Kuɔth mëëdan, ŋin kä diaal te nɛy rɛy duel Kuɔth. A dɔ̱ŋ dee lar ɛn ɣöö gua̱a̱ tɔɔt mɛ gɔaa kɛ ŋä, gua̱a̱ gɔaa mɛ. Dee lar ɛn ɣöö ta̱a̱ ëëdan ëë cä pi̱i̱r rɛy duel Kuɔth kɛ jɛ. But tëëkɛ ti kɔ̱ŋ ti cɛn wa̱a̱ mat rɛy cieŋ duel Kuɔth. Kɛ ɣöö la lat jɛ lök ɛ yaak. La lat jɛ lök ɛ nyieth. Kɛ ɣöö mi ji̱ ram mi nööŋ yaak kɛ lo̱o̱k ci watdä ciɛ dee mi yaak. Mi ta̱a̱ gua̱a̱mɔ kä ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ ci raandä ciɛ dee mi yaak. Bumɛ lua̱ŋ ɛn ɣöö dee raan pälikä kä mi jiäk mi lätdɛ. Ciɛ ram mi nyieth kɛ ram mi lät mi ci rɔɔdɛ lot. Hi sister Nyakim. Ti tɔ̱ni la lar jɛ cɛn kɛ tolerate. Cɛ rɔɔdɛ involve kä problem rut ɛmɛ. Ko la lar jɛ ŋa̱c gɔɔy luäk ɛn ɣöö mi lua̱k kɛ raan ram mi cuc. La jɛ kä jɛ gɔaa. Most of us dɔ̱ŋ ram mi ci wi̱cdɛ ruëc. UN mëë dan la wëë kɛ bɛ kɔn bɛ na wä luäk dee lar ŋäni cä tekä refugee. Cä tekä refugee ni cä te lo̱ mëë ci ta̱ŋ däk. Dee lar ci nɛ cä ben refugee kä mi cɔal i̱ Kidipo. Mëë ci Kidipo cɛ da̱k cä war refugee kä mi cɔal i̱ Entebbe. Mëë ci nɛ la da̱k kä Entebbe cä ben refugee kä mi cɔal i̱ Lɔbɔni. Cä ben kä New Kush. Cä la jiɛɛn cä war refugee kä Kakuma. Guɛcä jɛ a gua̱a̱th mɔ mëë ta̱a̱ thi̱n. Ciɛ luaŋdä thilɛ buɔ̱m. A buɔ̱m UN a jɛn ɛ la kuaŋ nɛy support kɛ jɛ dee bi lar inɔnɔ majority of us. Mi thil i̱ luaŋ a lo UN ku depend on UN. Mi ci kɔn la tekɛ luaŋ mi lät kɔn nɛ kɔn kä jɛ. A tëëkɛ ram mi nɛn kɔn ɛn ɣöö mi cuc. Kä dee kɔn ɛ luäk ɛn ɣöö mi ci kɔn ɛ nɛn ɛ lo̱ dee kɔn riɛkdɛ dee kɔn ɛ ka̱m raar thi̱n. Ci kɔn dee a yiɛn ni rɔɔdan thi̱n. Thank you. Ci kɔn dee a yiɛn ni ram mi lät mi gɔaa ɛ lo̱ dee kɔn ɛ wa̱a̱ ŋa̱a̱r ŋa̱a̱r ɛ lo̱ bi kɔn ɛ lɛ guic ɛ lo̱ ciɛ tëëkɛ mi lät ɛ on the other side of the hand. Thilɛ jɛ. Ruɔ̱t lät ɛ la̱tdɛ luäŋɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ. Dee lar ɛn ɣöö ruɔ̱t luäŋ ɛ la̱tdɛ ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. But kɔn, ci kɔn a go̱o̱r ɛn ɣöö ramdan ɛ lät mi gɔaa. Ɛn ɣöö dee kɔn ɛ pa̱l la̱t ɛmɔ lo̱ dee ɛ la̱t, dee ɛ la̱t kɛnɛ ɛ tɔ̱ni. La guɛc kɛ jɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ mi di̱i̱t, mi dɔ̱ŋ mi jek raan ɛ thi̱n, thilɛ jɛ jek raan i̱ cuɔ̱c. Ciɛ ro̱o̱t dee lar i̱ cucɛ ɛlɔ̱ŋ a cäŋ mi ci nɛ ruacɔ. Cucɛ ɛlɔ̱ŋ challenge ni ten wëë thi̱n cucɛ ɛlɔ̱ŋ kuëk a peth a lot. Cɛ yɛ ner yɛ nɛy ten pay ben. So before kenɛ ni tuɔɔk ɛn mi cä rin ɛmɛ I have to talk. Bä mɛ lar ba lar kɛ ɣöö ci bi gɔaa ni ɣöö i̱ bi nɛy diaal i̱ bikɛ li̱w kɛ buɔth kä tëëkɛ ram mi luäŋɛ. Mi ku video ni naŋ raar kuëk a record nyuuthɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö i̱ ŋak i̱ ni̱n kɛ buɔth ŋak känɛ duɔ̱ɔ̱r jek. I̱ yɔ ca yiëw jek bä bɛ kɛ naŋ bɛ kɛ record. Kanɛ jiök ɛn ɣöö yio̱w tin wä kämni kɛ ŋak kiɛ wä lɛl kɛ ɛn ɛn nɔ. Alo yio̱w bɛ kɛ ka̱m raar mi tëëkɛ ram mi cɛ nɛn mi cuc. Bɛ kɛ naŋ bɛ kɛ wä thop. Ciɛ kɛ family ni dɔ̱ŋ mi dɔ̱ŋ rɔ̱ŋ kɛ $50 kiɛ dɔ̱ŋ mi dɔ̱ŋ rɔ̱ŋ kɛ 100. Bɛ kɛ wä jiök ɛn ɣöö yio̱w ti ni kɛ yio̱w ti ca jak alo kɛ kui̱ nɛɛni tin cuc. Yɛn yio̱w ti ni nɛnɛ alo kɛ yio̱w ti dɔ̱ŋ rɔ̱ŋ kɛ yɛ mi wee tɛm mi jɔɔc nyɔk ba ben ka̱m yɛ. Wee jɛ thilɛ mi jiäk mi lɛ rɔɔdɛ. The same thing bä. Diɛ ŋän tëëkɛ yio̱w ti kua̱r rɛth ni kɛ pay wee kɛ pay rɛw. Kɛ kɛn situation te ti na thi̱n tini. Mëë ca jiök bä yio̱w tini bä kɛ jak cɛ wee ca jiök yio̱w tini kɛ yio̱w gaat tin rɛɛni. Cuɛ ŋä jiök i̱ kɛ lip. A mɛn di ri ŋä mäni mëë cɛ ŋä jiök i̱ gaat i̱ cikɛ lɛ jiɛn i̱ cikɛ wä ro̱l bunyni cä kɛ kɛ let me know more time mi ben. Kɛ bikɛ cuɔl ɣöö bäkɛ jäkä yio̱wkiɛn kɛ cɛ gɔ̱a̱n ɣöö yio̱w ti thuɔ̱l kɛ ni kɛ riɛk bi raan kɛ ben tɔ̱w. Cuɛ wee ya will let you know. Mäni mëë cɛ ŋä let know cua yio̱w täni cua kɛ lath kä account mɔ. So kɔn mi ji̱ ram mi dieet mi te gua̱a̱te. Ruɔt thi̱n ɔ. Mi nhɔk yɛn ɛ puc jɛn ɔ bi ruɔt bɛ ŋut kuɛ continue lätdɛ kɛɛl kɛ nɛ kɔn i̱ cuc. Go̱o̱rä bia dämandan bia kɔn bin before kenɛ ni jiɛn rɛy kä mɛ lätdɛ. Before kenɛ ni quit rɛy kä mɛ lätdɛ. Before kenɛ rɔɔdɛ ni withdraw kä te lätdɛ. Kɛ mi wee withdraw thilɛ ram mi bi gua̱a̱dɛ mɛ danɛ lätdɛ, thilɛ ram bi ɛ luäŋ. Thilɛ ram mi bi kɔn ɛ lɛ trust bä cɛ ri kɛ ta̱a̱ danɛ ŋa̱th kɛ ruɔt. Ko ken kɔn ɛ muc kɛ payment ɛn ɣöö bi kɔn ɛ jiök ruɔ̱t te ci nɛ i̱ hire. Alo yio̱w tini ci nɛ i̱ la̱t kɛ yio̱w tini. Ji̱n ɛ werkɛ lam ni kɛ lɛɛl i̱ te lätdɛ. Alo bɛ kɛ record bɛ kɛ lɛɛl di ti diaal ɛ tɔ̱ni. Ni ɛ te lätdɛ ruɔ̱t mi kɛ kɔn ɛ ti te nhök. Mi kuɛ ka upload ni ciaŋ kä YouTube dɛ kä ku kɔn YouTube dɛ ku kɔn subscribe. Dee na luäk kɛ yio̱o̱k kɛ ten bä kä jɛ kɛ YouTube payment. But kɛ ɣöö thilɛ kɔn mercy nɔ kɔn mi jiäk ni ciaŋ. I believe dɔ̱ŋ thilɛ YouTube mi cɛ lɛl mi cɛ lɛp YouTube account. Kiɛ dɔ̱ŋ thilɛ payment bä kɛ ɣöö wecdan cɛn bi lar dɔ̱ŋ dee te payment mi lɛl kɛ thin. My message mɛ ca car kä mi cä nɛn anan. Ɛn ɣöö ja tuɔɔkni, ja tuɔɔkni. Kä mi wee wä kuit thilɛ ram mi bi replacement lɛl. Kɛ ɣöö luäk a pay dap, luäk a dɔŋ. Any kind of situation kuɛ jɛ luäk. Mäni ɛn ɛ tia̱ ca ɣɔn ni kɛ ɣöö dee kɛ naŋ duel wal. Cɛ struggle. Without him, ci kɔn kɛ dee ŋa̱c ti cɛ ri tɔ̱tɔ̱ ni nɔ ŋut tuɔɔk guamɛ. Without his network, without his cell phone, without ɛn ɣöö cɛ rɔ sacrifice kɛ ɣöö bɛ na luäk. Ci ruɔt cɛ dee cuɔ̱ŋ ɛ gua̱dan ɛ lo̱c ci nɛy tin kɔn. Tha̱a̱ŋkiɛn ka röl bunyni, tha̱a̱ŋkiɛn ka kä tiɛɛr gol, tha̱a̱ŋkiɛn ka gua̱n ɛ tin tekɛ thi̱n. Ŋa̱th jɛ ɛn ɣöö jiäk kɔn kɛ through ruɔt. Ci kɔn kɛ jiäk dee dee kɛ baŋ nɔnɔ thilɛ jɛ. Jiäk kɔn kɛ through ruɔt. Kɛ ɣöö ci ruɔt kɛ nyuɔ̱th kɔn. Jɛn kɛ kukɛ jɛn kuak la ben luäk kɛ jɛ. Dee message dee dee ba̱ny guamɛ ɛn ɣöö mi tëë kɛ ram mi guic ɛn ɣöö bi ruac kɛ ruɔt kiɛ mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ la ruac ni ɛn ɣöö tëë kɛ tia̱ yar kɛ ruɔt ni kiɛ la guic jiɛ dɔ̱ŋ i̱ ruɔt i̱ dɔ̱ŋ i̱ tëë kɛ mi cɛ mathin. My friend, laŋä ji̱. Cua lat ran, cua jɛ, cua ŋuani a nyuɔnɛ. Rɛy tëëk mɛ ti kɔn thi̱n gua̱c kɔn. Tëë nɛy ti la nhɔakä ni tin jiäk ɛn ɣöö dee la̱t ni ti jiäk. Kɛ nɛy ti nhɔakä ni ɣöö mi gɔaa. Ɛ jiɛn ku kɔn diaal benefit thi̱n kɛ ɣöö mi la̱t kɛ mi gɔaa. Ɛ tëë kɛ ram mi tëk mi dee run i̱ cop kiɛ dee run ti a jɔ̱ɔ̱r i̱ cop. Through raan wee jɛ cɛ dee jiäk. Lar kɛ jɛ nɛ i̱ ca wäl ma baaŋ. The same thing too. Mi thil i̱ cuɔ̱c, ci ruɔt cɛ dee ben. A bɛ ben ruac kɛ kɔn, a bɛ kɔn ben ɛ nyuuth ɛ tin kɔn ɛ tuɔɔk, tin tuɔɔk kä ni kɔn. The same thing, ca nɛn kä nyamɛ tɔt ɛ pan ɛ ca mëë ca thur na mi studio. Nyamɛ cɔal i̱ Nyan Ciɛw Malual. Cɛ na cɛ kɛ recruit, cɛ kɛ mobilize, cɛ kɛ jiök nɛy tin kɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ luäk. Cɛ ŋu lɛl. Cɛ kɛ kööt cikɛ cup gua̱a̱rdan ɛ naŋ kɛ kɛ thi̱n kɛ ɣöö cuuc kɛ. Ɛŋu dee kɔn ɛ go̱o̱r apart from tin kɔn ɛ la̱tkɛ. Tëë mi dɔ̱ŋ go̱lä mi guic kɔn ɛn ɣöö ɛ dee gɔaa kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Apart kä mɛ la̱tkɛ te mɛ lo̱o̱ luakä nɛy ti cuc rɛy cuc ɛ ber ni diw baŋ. Tëë mi guic kɔn ɛlɔ̱ŋ mɛ dee gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Instead kä mɛ da̱a̱n ɛ la̱tkɛ kiɛ apart kä mɛ la̱tkɛ ruɔt. Guɛɛ jɛ mɛ la̱tkɛ ruɔt is enough. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä rɔ̱ŋ ɛlɔ̱ŋ. Luäkɛ kɔn kɔn ɛ ti̱n kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Luäkɛ ram mi dɔ̱ŋ bä mi te cuɔ̱cdɛ mi jäl kɛ jɛn i̱ wän. Cikɛ nɛy diaal ci ben raar ɔ tëë kɛ ram mi dɔ̱ŋ mi thil wat mi ci ben raar ɔ gua̱a̱mɛ. Cɛ ka̱n jek through tin la̱tkɛ ruɔt. Cɛ luäk cɛ jek through tin la̱tkɛ ruɔt. Cɛ duel wal cɛ jek through tin la̱tkɛ ruɔt. My people. Ɛ kɔn cia nhɔkni mi jiäkni ciaŋ. Tëë mi wa wä latdä nɔmɛ ba wa kɛ ka̱a̱cni, but let me keep it to me. A biɛt kɛ jɛ kɛ cäni mi wa jɛ wä latdä ba wa dɔ̱ŋ kacä ni jɛ kua predict ni jɛ. And then bä lat ni gua̱a̱th tɔɔdɛ da̱a̱n ŋa̱c mɛn cä nɛn kiɛ mɛn cä guic. Ko tiɛ mi a tuɔɔk ni kä dämandan ni ruɔt jɛn a bä pek thi̱n. But shoot the rest ŋutdɛ banɛ kɛ lɛ ben guic jɛ mäth. Second, nyandɔw kɛ kɔn mäth anyway kä social media guamɛ. Ca dee go̱o̱r dee ji̱ yɔt ikä, but I have to hear it public. News ni ku nyama ko ci rɔɔdu la̱thi̱n a lo̱ bi news ni bikɛ lat. Lat kɛ in a good way. Cu kɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ mɛ bɛ te kɛ ram mi bɛ lɔcdɛ ɣöth kiɛ bɛ ram mi bi lɔcdɛ lɛ wä jiath. Kä ten kɔn ɛ latdi la nuɔ̱ɔ̱ri jɛ a lar inɛ la kɛn ɛ wä kɔn ilo̱ŋ nɛ iliak. Mi dɔ̱ŋ mi bi raan duɔ̱ɔ̱r lat tɛ lo̱ ti ji̱t kɛ iliak sometime cɛ gɔaa. Mi lat i̱ duɔ̱ɔ̱r lat kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n lo̱ a lat diɛ kɛ jɛ. Mi lat ni news lat kɛ 10 shilling. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan i̱ ciɛ liŋ kɛ kɛ cu tɛmɛ mat thi̱n. Cu tɛmɛ mi bi rɛp thi̱n. Kiɛ mi lat di kɛ la puɔ̱nydu ciɛ ŋän tɛmɛ mi tëëkɛ mi lat da la ŋän. Mi la luɔtdä ba lat den ɣöö cä tɛnɛ, cä tɛnɛ, cä tɛnɛ. I̱ cä ku kual i̱ duɔ̱ɔ̱ru kiɛ cä ku lɛl i̱ ŋu ba lat ɛ lo̱o̱ puɔ̱nydä. Cieŋ te kɔ̱ŋ cieŋ kɛ bä mat thi̱n. The same thing to you. Advice kä ji̱ as a sister mi te kä social media kä la news. Mi ni a ti jath mi ɣä duɔ̱ɔ̱p dan la di kuak. Mi tëëkɛ mi la di mi lɛr ni jɛ the entire Nuer community kiɛ Nuer tribe. La dee lo̱o̱ nɛ mɛ walɛ cɛ tuɔɔk inɛnɛ. Kɛ ɣöö täämɛ cänɛ bi lar i̱ dɔ̱ŋ i̱ lat ni mɛ da̱a̱n tuɔɔk rɛy lɔɔkä. Ibrahim luelɛ di. Lät ni jɛ Nuääri diaal ɛn min tuɔɔk mi ci ben kɛ news ku lat kɛ in a good way. Mi tëë mi lat di biɛ lat den ɣöö nɛ mɛ walɛ ja tuɔɔk inɛnɛ, ja tuɔɔk inɛ. Ba liŋ a gɔaa. Cu duɔ̱ɔ̱p kä ɣöö bɛ tekɛ pride mi tɔɔt mi bi wä mat thi̱n. Wocä bi luek. As a sister ɛn ɣöö wocä kuɛ a ti jäth. Tëëkɛ dɔŋ ti ci lo̱ckiɛn tɛth. And I don't want to mention. Ɛn ɣöö dee ji̱ jiök nɛ ti ni tekɛ nɛ tëë nɛ ti jiɛth lo̱ckiɛn. Sometime la kɛn wä kɔn we are struggling ɛn ɣöö i̱ dee gaat Nuääri tɛn dɔ̱ŋ kä li̱w rɛy rikä dee kɛ save i̱di. But i̱ yɔ duɔ̱ɔ̱p i̱ ci nɛ news lɔ liŋ kä jɛ. La lɔcdä wa jiɛth as a mani dapä. Dee ji̱ luek kɛ jɛ nɔmɔ. Mat ni jɛ rɛy jɔk kä duŋä dämɛ latdä kä, but my topic kiɛ mɛn kua besin. A kui̱ rut mɛ lat kɛ rot. Ciɛ mi tɔt a mi di̱i̱t. Känɛ ni tek nath kɛɛliw ciɛ tek ram kɛɛl. Mɛn lätdɛ. Ciɛ easy. Ɛn i̱ cia nɛn ɛn ɛmɛ pay kɛ jiɛn kä köpɛ cikɛ wä kä tiɛɛr go̱o̱l. Pay dapɛ dan i̱ ca ji̱ dee yiɛn. Do you know, do you guys know ɛn ɣöö ɛ nyier kua päl kɛ ɣöö bi kɛn ɛ jiäk run, but yɛn wuni. Dee lar ɛn ɣöö dap ciɛ mi tɔt. Jɛn ɛ kuay lɛ lar ɛn ɣöö ŋän mɛ dan i̱ tëë te cɛn tolerate. But mëë cä ben dap. Tëë nɛy ti cän päl kɛ lo̱ mi ci raan a lät kä duɔ̱ɔ̱r cä raan a päl kä. But tëë kɛ nɛy ti cä ben te mɛthi kɛ kɛ. Kɛ ca guic jɛ nɔ thilɛ mi leny. Bɛc dan bɛc kɛ dap mi dap i gät. So dee lat inɔnɔ. Cuay di mandan cuay lɔcdɛ ja jiäk. Kä bia ŋa̱c bä nɛ tɛn te kä West guamɛ yɛn ji̱ rɛy cieŋ thɔŋ mi kiɛ yɛn ji̱ Africa. Ram kɛl ci kɛn ɛ choose ɛn ɣöö bikɛ lät kɛ tetdɛ. Mi wi̱i̱ yɛn ɛ wä woc ɛn ɣöö ba ram mi dɔ̱ŋ ba lɛ ŋäth ɛ nyɔk. It will take time. Ɛn ɣöö yio̱w pua̱nykiɛn i̱ dee kä thol. It will take time. Ɛ tëë mɛ la yɛn ka nɛn ɛ gua̱a̱n thul na gua̱a̱mɛ. Ci ɣöö ŋuan kä, but guɛc kɛ ni riɛkdun ɛ lo̱ di̱t ɛ mäth ɛ riɛk mi. Ci bi lɔ jiɛn i̱ ji̱n ɛn ɣöö bi lɔ lät i̱ ŋak ɛmɛ tɛmɛ mɛ dee i̱ kä ŋu ken ɛmɛ ken ɛ tɛnɛ ciɛ jɛn. Ŋäcni ɛn ɣöö ram ɛmɔ mɛ lät ɛ kä. Ɛ nhökdɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ram mi dɔ̱ŋ dee tɛm mi gɔaa. Ɛ nhökdɛ kɛ ɣöö dee ram mi dɔ̱ŋ mɔ dee tɛm mal. Ɛ nhökdɛ kɛ ɣöö dee gua̱n buɔ̱ɔ̱ni kiɛ ram mi ca moc kɛ buɔ̱t. Dee wäl dee ɛ jek. Jɛn kuɛ struggle kɛ jɛ ɛn ɣöö kuɛ wuur kä ɣöö bi nɛy diaal bikɛ tëk, nɛy diaal ɛ te. Tɛn ci kään rɛy ko̱ri. Tɛn ci buɔ̱t jek wuur ɛ bä kɛ ɣöö dɔ̱ŋ mi tëëkɛ ti ca ji̱ ŋun. Kɛ ɣöö sometime mi thol kɛ kɛ gua̱a̱mɛ yio̱w. La lat kɛ kɛ. A jɛn kulɛ te example la dɛn ni yio̱w te ci ni kɛ thol. Te wä kä gaat te rɛɛni cikɛ lun ni gaat te rɛɛni te ca mani kiɛ näk. The same thing bä kä ram a thop yio̱w kɛ bä. Dɔ̱ŋ bɛ ruɔt yɔt kä bɛ wee yio̱w tini a kä wä kä ŋak. A kä wä kä gua̱n juath kiɛ kä wä kä gua̱n bar ca bär. A kä wä kä gua̱n buɔth, a kä wä kä pay dap. Ɛ kɛ wä kä ram dan ca cɔwdɛ näk. Ti tɔni jiɛn kɛ ni ɛ gua̱th tini ciɛ ruɔt la wä kɛ calculate. Ci ruɔt cɛ kɛ wä calculate kɛ wi̱cdɛ bɛ wä ɛ yio̱w tini bä kɛ da̱a̱k kɛnɛ nɔ. Ɛni ɛ ɣöö mi ca jiök yio̱w tini wä käm ni kɛ gua̱n buɔth. Bɛ ni ɛ kɔn ɛ cuc kɛ buɔth bɛ kɛ wä guic ɛŋa, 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 ɛŋa. So jɛn ɛ cä go̱o̱r ɛn ɣöö ba bi lat before kenɛ ni tuɔɔk. Kɛ Kɛ ɣöö nhɔakä jɛ kɛn ɛ tin ci jiɛɛn kä kööp ɛ tin ci put kä tiɛɛr ɛ go̱l. Is better kä ɣöö bikɛ tekɛ kuän mi cam kɛnɛ instead kä ɣöö ba kɛ yɔ̱c kɛ buɔth. Kɛ cäŋ mɛn ci yu luäk cɛ wä ŋot ɛ cɛn ɛ bi la ri luäk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ cɛn ɛ nɛn ɛn ɣöö tëë duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ mi cupɛ bɛ cupɛ thɔ̱ŋ mi. Tayin bä ciɛ run ni tëë kɔn tëë la ka̱p kɛ tayin ni. Dee lar mëë dan a kua̱l lat inɛ mëë ti nɛy kä Kakumɛ kiɛ mëë ti nɛy kä Dadaab. Tayin mi rɔ̱ŋ. Mi ca käp kɛ tuk path ba la käp kɛ 115. La naŋ ta̱a̱ mi di dɔ̱ŋ di tha̱a̱ŋdɛ di yɛ kɔak bä bi rɔɔdu lo̱ kök mɛn go̱o̱ri di rɔɔdu kök thabuny thi̱n di rɔɔdu kök bi̱i̱ thi̱n. Di rɔɔdu kök mulaba mi ciɛ lɔ go̱o̱ri gɛɛr adɛth. Ɛnɔnɔ ani ɣöö mɛn ci ben ɛ temɛ. Ci nɛ kɔn tɛn ci rɔɔdiɛn cɔl kɛ ji̱ wi̱c tɛn wä ŋɔaani kɛ tetkiɛn. A kɛn kɛ la wa ŋuɔk bä bi kɛn tha̱a̱ŋkiɛn bi kɛn gɔɔ naŋ. Dee lat ɛ temɛ ciɛ Kakumɛ ciɛ ta̱a̱ ɛ wäl. Cuɔ̱c mi di̱i̱t tëë thi̱n. The same thing bä kä kɛm dɔ̱ŋ mäni ɛ kɛm ro̱l bunyni bä. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn the same situation ɛ wä nɛy diaal thi̱n. Kɛ ɣöö di̱i̱t di̱i̱t ji̱ wi̱c cikɛ rɔ̱diɛn wä jiɛk pɛl mi lät kɛn nyinkiɛn lät kɛn kɛ through refugee. Bi mä yɛ dumɛndan ɛ ka̱m kɛ ji̱ kumɛ bi jɔkdɛ wä rip kɛ tin kɔn ɛ kuali. But thilɛ ji̱diɛn blessing. Kɛ ɣöö mi lätdi ŋɔaani cueerä ci puɔth ciɛ dee mi jek thi̱n. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy tia̱ cuc kɛ buɔthni. Te muɔc kɛ UN ŋa̱ckɛ jɛ moc UN kä tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ mi wee mi cunkɛ ti jɛ ŋɔaani kɛ piny. So my advice a walɛ ruacɛ kɛ kui̱dä mandan ruɔt. Ɛn ɣöö cua lɔcdɛ yɛr rɛy la̱tdɛ mɛ lätdɛ. Mi ci raan mi gɔaa lät lapɛ jɛ a ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɔ lätdɛ ni jɛ kä kɔn. Thilɛ ram mi ciɛ employ, thilɛ payment mi kua ka̱m jɛ ani ka̱mdiɛn kɛn Kuoth Nhial. Cɛ rɔɔdɛ sacrifice ɛn ɣöö bɛ na lätdɛ kä. The same thing bä, respect mɔ bä ka̱mɛ jɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi ci kɔn ɛ bi luɔth kä ci kɔn ɛ bi nyuɔ̱th jɛ mɛndan ɛ lätdɛ gɔaa. Aŋa bi ɣä luɔth gölä? Thilɛ raan. A piɔw beri ni di yini ɛ kɛ wi̱i̱ wildɛ kɛ gin a ca nɔni. Kɛn a ko̱ny mara man a carɛ kɛ tun a thömä. Jɛn a go̱o̱rä bä lat. My message a pek a guamɔ. I'm done from here. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ mi ci wi̱du guac kɛ mi lat dee yɔ. Mi wi̱i̱ ben bɛ direct to me mocɛ video la ŋän. Ci nyandɔ wä cä luek. Mi wi̱i̱ ben yɔ tɛ mi luek rɛy riɛn ikä. Ber kä ŋäc direct kiɛ mi wi̱i̱ video dee loc loc ɛ la ŋän. Bi kɔn i̱ cu lat la kɔn kɔn i̱ ji̱. Nyɔk bä mi tëëk kɛ ram mi luek ɛ min cä lat kɛ kui̱dä mandan puɔr rɔɔt. Ɛ guic jɛ ɛn guic jɛ ɛn dɔ̱ŋ mɛ lat dee ciɛ thuɔ̱k. Mi wëë te mi lat di lär ni jɛ ŋä. Video du lotdɛ kɛ ŋä cu wä kä the entire. Cu cuɛ lɔ muc kɛ kuar kuar kɛ rɔ bi jɔk diɛn ni nyuäri kä mɛmɛ kɛnɛ mɛ. Cɛn kɛ nhɔk ɛn mi cɛ wä lat dee duunä cɛn jɔk dee wä muɔc jɛ. Ti diaal i̱ bä kɛ wä kuäärä kɛ nɔ la pek kä puɔ̱nydä mɛn da̱a̱n ɛ latdä. Ciɛ mɛ ca jiäk ɛn walɛ ɛn ɣöö bä ruac thi̱n ɛ duŋ rut. Ca lat kä mi cä nɛn cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ca observe ɛ gɔaa ɛn ɣöö bɛ tuɔɔk. So before ken ɛn i̱ tuɔɔk, cä rɔɔdä thop ɛn ɣöö nɛmɛ bä yi̱k riet thi̱n. Ram mi bi ɣä lar i̱ kä ŋu ci wä nööŋ thi̱n. Ba lar ji̱ ɛn ɣöö jɛn the same situation ɛ lät nɛy. The same luäk luäk ɛ ruɔ̱t ɛ thɔŋ ɛ mi ɛ jɛn gatdä mɛ tënɛ go̱o̱rɛ luäk. Ɛ jɛn go̱o̱rɛ bä lat. Ci kɔn ɛ nɛn kä cɛ tuɔɔk kä Nyabänä, Nyabänä mɛ tɔɔdɛ dan last year. Ɛ nyɔk ci kɔn ɛ nɛn kä Majiɛk. Ca dee tuɔɔk kä Wunäär. Ba duŋ Wunäär ci nɛy wä ka̱a̱t thi̱n. Kä nɛy ɛ go̱o̱r la kɛcä, ci ŋä la kɛcä kɛ ɣöö la ŋal gaak bä ŋa̱r riak. La kɛcä i̱ yɔ bä lɔcdä rut. Bi rot aŋä jiökä, please take it easy. Mi cä dee wä gaak ɛn bi rot aŋä jiökä nɔ, ciɛ jɛn cuɛ lɛ lä nɔ pälɛ lä. Ŋäni ciɛ nhɔk bi kɔn ɛ la̱t ba jiökä ŋä. La yɛn anɛn bä gaak bä, mi cɛ lɔc, mi cɛ gua̱c kɛ wi̱cdä bä gaak. Mi ca ŋä bɛ luek thi̱n yɔ, bä cool down. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ti time thi̱n kä ɣöö bi lɔcdu jiäk. Bi time bɛ lɔ ben bä kä ɣöö bi jiäk rɛy jiɛth kä lɔcdan ci jiäk kä lɔcdu bɛ wä kä ten kɔŋ. Jɛn ila dee nɔmɔ kɛ kui̱ rut. Cua lɔc rut cua jɛ yiër. Thilɛ ram mi ciɛ higher ɛn ɣöö bɛ na luek. Carɛ jɛn. Mi cɛ car ɛn ɣöö bɛ kɔn ka̱m raar rɛy rik ɛn ɛmɔ bɛ pay daap kɔn bɛ kɛ luäk. Bɛ rɛɛni kɔn bɛ kɛ luäk. Bɛ jɔw a lo̱ jɛn ɛ messenger mi bi jɛ ben ɛ lär nɛy te nanan. Ɛn ɣöö i̱ ti kɔn kɛ nɛy ti cuc kä yɔ yio̱w bä ca kɛ jak bä. Ɛ jɛn the same thing bɛ kɛ wä thop la wekɛ. Cia nɛɛni kä dämandan ɛ ca jɛ kä yio̱w. Ba diw yio̱w tëë pay thop mi cakɛ jɛ kä Green Island. Diɛw ni jɛ ɛn ɣöö jakɛ kɛ kä state of Nebraska. Guɛy jɛ. Cɛ kɛ wä lat ni kɛ gua̱a̱thdiɛn. Kä ŋuudɛ bä. Mi tëëkɛ ram mi nhɔkɛ puc ɛn ɣöö dämandan. Cäŋ mɛn ci economic cɛ jiääk. Mi nhɔk kɔn ɛn ɣöö bɛ guic. Dee kɔn mɛn lät kɔn, dee kɔn lat kɛ kui̱dɛ. Cäŋ jiäk raan ni pay dollar. Mi ci kɔn a wel canɛ pay dollar i̱ kɔn lɛl dee ka 100. Dee waŋdɛ wä rɛt dee guic kɔ cɛ wä ŋäni. I̱ mi wa̱a̱ ko̱o̱r i̱ kua̱l a gɛ lo̱o̱k. Tik dee lo̱o̱ la dia̱ baabä ni raan piny ram mi da̱a̱n i̱ buɔth jɛ min te nhiamdɛ kɔ cɛ guic ɛ gɔaa. Ti tɔ̱ni kɛn a go̱o̱r kɔn kɛ ci kɔn go̱o̱r ti luɔc kɛ kɔn jɔk. La lar jɛ ni mi jiäk ni ciaŋ thilɛ benefit. La lar jɛ ŋän thilɛ jealousy. La nhɔakä ni mi gɔaa. Kɛ ɣöö mi gɔaa mɔ mi wee gɔaa kɛ ji̱. Cä gɔɔydɛ ca ku thuŋ nɛn already. Mi gɔaa kɛ ŋä ca ku thuŋ a ji̱ gɔaa. Mi wee raan ka̱m raar rɛy rikä bä. Ɛ jɛn gɔɔydɛ nɛ mɔ kɛ ɣöö mi cɛ gɔaa ci raan dee luäk gua̱a̱rdan ni ti raar rɛy cuëëdä thi̱n. Ɛ kɔn cä guic ni ɣöö ram mɔ mi lätdä nɛ mɔ tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ mi tëë thi̱n cä gɔaa. Wä kɔn duel Kuɔth 24/7. Pal kɔn kamni kɔn kɛ Kuoth Nhial. But ŋotdɛ la kɔn wa cɛ ji̱ yɔ la tëëk kä ti la kɔn rɔ̱dan wa bil kɛ kɛ lo̱ bi raa lɔ wä. I̱ ŋak i̱ cɛ nɛ mɛ dee lɛl inɛ cɛ dee lɛl inɛ. Mi guic jiɛ ɛn ɣöö cɛ rɔ̱ŋ kɛ jiɛ ram mɔ. Mɛ lät jiɛ lɛl yɛ la ɣɔ̱n. Ciɛ mëë ca ɣɔ̱n ɛn ɛ tëë wuɔc kɛ nyam ɛ tɔt kä Emmanuel. Nyam ɛ tɔt ɛ dan buɔ̱t ɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. But ca ben nɔŋ ni ca guic ni ɣöö gɔw ni yio̱w ni kä puɔ̱nydɛ. Kä di̱t ni puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö puɔ̱nydɛ mi tekɛ. Dee ɛ billion of billion dee ɛ kä la̱t. Ɛ yio̱w tëë kɔn bäni kɛn kä na kä random people ti ci car ɛn ɣöö ba nyam ɛ tɔt luäk. But ci ŋu tuɔ̱ti. Cikɛ ben jɔɔc mɛ man ni nɔ man tëë tëë kɛ ŋut ti diaal tɔ̱ni cikɛ ben jɔɔc kä mɛ dan wa thil man. So kɔn cia pɛth kɛ mi latkɛ. Cikɛ nɛy diaal rɔ̱ŋ kuak kiɛn ɔ. Ji̱n puɔ̱nydu mi jek rɔɔdu rɔ̱ŋ nyinku gua̱a̱du mi ti thi̱n. Ram mi dɔ̱ŋ cucɛ ŋot ɛ go̱o̱r ɛ luäk. Kä nɛy nanan ɛ tini kɛ ɣöö ci kɔn ɛ ŋa̱c dhɔran thilɛ mi gɔaa mi te thi̱n. Ca lat ɛ Minister of Health. Cɛ wee ciɛ mara kɔn ɛ tin te kä kumɛ. Cɛ wee tin jɛ kɔn kɛ kä kumɛ dee kɔn kɛ ku käp. Ɛŋu lɛl yɛ la jiɛn ɔ bia nyin can bia kä lɔ woc te ni kiɛn. Mi tëë kɛ ram mi ci wä luäk nɛ tin kɔn ɛ cuc. Ci yɛn kɛ dee lɛl a woc. Jɛn bä kulɛ ca̱a̱t kɛnɛ mɛ. Min lɛ ruɔt lätdä mi gɔaa. Cua lɛl a go̱o̱r ɣöö bia lɔcdɛ yär kiɛ bia lɛ mucni jɛ jiɛ luaac. Cua lɛl go̱o̱r ɣöö bi ji̱ raar a gua̱a̱mɛ bikɛ ben give up. Kä lät kɛnɛ lät kɛnɛ kɛ ɣöö la raan ɛ tim ni rɔɔdɛ dhɔrɛ. Mi ci 20 du jek biɛ thop. Ci 30 du jek biɛ thop. Ci 40 du jek biɛ thop. Kɛ ɣöö go̱o̱ri ɣöö di ram mi a nin kɛ buɔth ni bɛ wä te kuän mi camɛ. Ram mi a te buɔ̱n ni bɛ wä te wäl mi jekɛ. Ti diaal tɔ̱ni kɛn a lät kɔn kɛ kä. Ni ɛmɛ dan. Before kɛ ni wä lɔŋ ɛn ɛmɛ cä nyit jiök ti ɛn ti cä jiök kä kɔn ɛ duŋ luäŋ kɔn ɛ. Dee lɛ muɔ̱ny ni na kɛ wa̱a̱ri kɛn gaadi kɔn dee lɛ go̱o̱ri kɛ wa̱a̱ri. Dee kɔn yio̱w lɛ thol mi kökɛ kɛ wa̱a̱ri wa̱a̱ri tin pual pual kɔn. Tin ceri kɛ nyin America tini. Cuɛ wä ya gɔaa puc. But jani ŋudɛ kɛn mi cakɛlɛ. Kä mi ci ri kɔn tuɔɔk gua̱a̱ kan mi wä riɛk mɛ yi riɛk ŋa̱ŋni. Thuɔl kɛ kɛ yio̱w bi nɛ tini nyuur thok duël yɛn bi kɛn yio̱w thol i̱ yɔ ba community kua̱r community kä gör. Ba kɛ ka̱m yio̱w tani. Guɛy jɛ ciɛ mi jiäk. Kä ciɛ ŋu ciɛ ŋäc ŋuani. But lo̱kä mi bi kɔn a fɛk kɛ ruun. Mi dee kɔn mi dee tëkdan dee ben yar. Kä dee nɛ kɔn dee kɛ cuuc. Rɛɛni kɔn cɛ gɔaa nu dɔ̱ŋ rɛɛni tin Ci Kuoth kɛ ka̱m na dee kɛ lɛ wä cuuc kɛ mi lät kɔn kɛ tet. Gɔaa ni ɣöö dee kɛ cuuc. Te dɔ̱ gua̱n tɛɛr kiɛ cuɔ̱c mi dɔ̱ŋ mi ci Kuoth na lɛ pen kä jɛ. At least dɔ̱ŋ ɛ jɛn. But cu cuɔ̱c mi nööŋ kɔn kɛ tetdan. Ɛ bi raan rɔɔdɛ wa̱c jiäk ɛ lo̱o̱ tëëkɛ tet thi̱n. Cɛ gɔaa la lar jɛ ŋän. Kuacä muɔ̱ɔ̱t kɛ ɣöö duŋ ɛ ŋän gua̱n muɔ̱ɔ̱n te nɛy ti dee lät kä rik ɛlɔ̱ŋ. Nɛy ti la raar lɔcda yiër ba la lar ni ɣöö thilɛ ŋu Kuoth ɛ thi̱n. Ya bi Kuoth kamdɛ la wä guic kɔn ɛ jɛ jɛn ɛ la lar. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ jɛ thilɛ ram mi la do̱r raar kä kɔn diaal ɛ gua̱a̱mɛ. Mi ci time dee ben run bä jiɛn, ci time ram mi dɔ̱ŋ mɛ ben bi ram mi mɔ bɛ jiɛn. So jɛn la guɛy jɛ ti diaal ti ni thil kɛ luɔt. La gɔaa ni ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔn car ti gɔw ti dee kɔn ran ran lät kä gɔy kɛ jɛ mi luäŋ yɛn mɔ kɛ lɛni. Di lat ni jɛ. Di yɛ lät kä ram mi mɔ dee ɣä tiek kɛ jɛ. I̱ run mi cɛ rɔ luäŋ. Dee ram mi dɔ̱ŋ lɔ kam nhial kɛ jɛ. Tha̱a̱ŋ nath te la lar kɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r i̱ ŋa̱ŋ ni mi cikɛ rɔ lath kä social media nɛ. I̱ duɔ̱ɔ̱r i̱ ci raa rɔɔdɛ luäŋ. Thilɛ ram mi luäŋ rɔɔdɛ kä kɔn kɔn Nuääri. Thilɛ jɛ. Dee lar ɛn ɣöö nɛ tin dɔ̱ŋ luäŋ kɛ rɔɔdiɛn kɛ Somali ni. Kɛ ɣöö kɔn diaal ciɛ mani kɔn ka jɔk ɣöö thɔŋ mi. Mi ci Kuoth kɔn lɔ ben moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱a̱mɛ ci kɔn dee go̱o̱ri ɣöö. Ciɛ ŋän cä kulɛ wä ŋän mɛ kualɛ wä ŋän i̱ cä rɔɔdɛ lath kä social media. Ram mɛ kulɛ ruacɛ cä wä kä mɛ thilɛ riey nhial mi ci ni kɔk ɛ gat maar. Mɛ dee lɛ ben lan ni ŋän. Kɛ ɣöö mi guic jiɛn ɣöö cä rɔɔdɛ lath thi̱n ɛ lo̱ thuɔlä yio̱w. Dɔ̱ŋ dee a ɣöö mi cä yɛ cuil kɛ thuɔl yio̱w kɛ kui̱ nɛɛni tin cuuc. But cu riey nhial, I don't think i̱ tëëkɛ ram bi riey nhial kɔk kä kɔn. Thilɛ ram mi ci million ni cop ɛ gua̱a̱mɛ. Unless mi ciɛ la den ɣöö ci bi muɔc ɛ ŋui̱. Dɔ̱ŋ ɛ cieŋ ci muɔc ɛ ŋui̱ bä. Ŋut ɛ dɔ̱ŋ dee ɣöö ɛn a bi run bä bi nyikɛ piny ɛ gua̱a̱mɔ. Dɔ̱ŋ bi lɔ ti̱i̱l ram mi dɔ̱ŋ kɛ. Kä ŋut dee lɔ nhɔk ni ɣöö bi lɔ ti̱i̱l ram mi dɔ̱ŋ kɛ ci gɔaa ni ɣöö ram ɛ cuc ɔ dee yi tetdɛ dee yɛ muc mi tɔt mi bɛ lɔ i̱ cam. Ruacni kä bikɛ pek inɔ jiäk rɔ cä ruac ɛlɔ̱ŋ. But cɛ lɔcdä ɣööth ta̱a̱ kɛ 2 days to 3 days. Go̱o̱r ɣöö dee ruac thi̱n. But ka̱n time ka̱n ɛ jek. La nyuɔ̱ɔ̱rä ba thɛm ba wä ŋä. Kä kɔn puc ti lɛl ɛ te mi nhɔk kɔn ɛ puc rɛy tekä. Kä ni ɛ ko̱r ɛ tɛɛr kɛ ko̱r ɛ ku kɔn ɛ tɛɛr ma tɛɛr kɔn ɛ jɛ baŋ. Kɛ mi lɛ kɔn a guic jɛ ni ram ɛ dɔn ɛ ku kɔn lɛ lät kä mi gɔaa bi kɔn ɛ lɔ guic ɛ lo̱. Ɛ jɛ la gua̱n problem ɛ dɔn ɛ lɛl kɔn ɛ lɛ guic jɛ ni dee kɔn ɛ tɔar piny. Ma iti mi ni ni tin diaal ɛ lät kɔn kɛ kä thilɛ kɛ luɔt. Kɛ ram mi la jiɛn kɛ run waŋ bɛ jiɛn. I don't think so ɛn ɣöö guɛcɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. America ta̱a̱ thi̱n ɔ kuän ci kɛn ɛ puɔt. Thilɛ kɛ problem kuan. Kä guɛcɛ problem kuan ɛ jɛn ku kɔn affect ɛlɔ̱ŋ ɛ thɔŋ ɛmi. America guamɛ ji̱n homeless ti kɛ food stamp. Mi ka̱m kɛ ji̱ bi rɔɔdu kɛ kuan tin te rɛy yiöömni bi rɔɔdu kɛ kuän. Kɛ dɔ̱ŋ mi ci thät kɛ ji̱n homeless thil i̱ gua̱a̱ bi thaal thi̱n bi rɔɔdu kɛ nyin yiöömni tin kɔn. Bi nyin ku bikɛ ben cam. Bikɛ lɛp bi nyin ku cam minɔ. But cu ram mi dɔ̱ŋ mi thil la̱t. Bi wä bi apply. Pekdun ba yɛ thɛm thil i̱ income aŋui ba yɛ ka̱m pek kuanä danɔ ba ka̱m yɛ bia duundun bia cam. Bia nɔ wä kä thuk bia shopping wä kɔk. Ɛ jɛn nɔ ci kɛn duŋ kuan ci kɛn ɛ puɔt. Kä duŋ kuan ɛ jɛn moc kɔn riɛk bä thɔŋ mi duŋ luäŋ kɔn ɛ kuän. Tɛɛdi nyam gɔaa tɛɛdi jak malɛ. Ci kɔn dee lɛ te kɛ ta̱a̱ cuc ɛmɛn te kɔn thi̱n. Bi na lɛ jiɛn i̱ gua̱nh ciɛŋ i̱ tin ku te na thi̱n bi na lɛ ɣööth bi na lɛ wä gua̱nh ti gööl. Ɛ ɣöö di ɣöö ti buɔth kɛnɛ juiy kɛnɛ ko̱r tekɛ thi̱n. Kɛ ga̱n cim ni tin bä kɛ na kɛ nhial. Ŋäni kɛn tin ɣööth kɛ kɔn i̱ tɔ̱tɔ̱ni. Wee jɛ bä cuɔ̱ŋ gua̱a̱mɛ cä ruac ɛlɔ̱ŋ. But ɣöö cɛ wun ni lɔcdä jɛn a ruac kɛ ŋä. Cien a go̱o̱r bi dho̱o̱l a tɔɔt ɛmɔ bɛ lɛ give up. Kɛ ta̱a̱ ci nɛ i̱ retire kɛ jɛ tɛn kɛ kɔn a tɛn ci nɛ i̱ give up. Cäŋ ci raan i̱ yɔt kä bɛ wee i̱ tëëkɛ riɛk. Mɛn daan tëëkɛ mi ca jiäk kä ŋä mɛn daan dip bakä kɛ thaa diɔ̱k kä Libya. Te kɔn kɛ dho̱o̱l mi tɔɔt mi ci kui̱er ɛlɔ̱ŋ. Jaba boy la cual kɛ jɛ boy. Jaba boy. Cɛ kueer ɛlɔ̱ŋ dee lar ni kä 2019 kɛ 2018. Tëë kä Egypt ɛ gua̱a̱rdan. Ɛŋäni cɛ lɛ jiɛɛn cɛ lɛ ben kä Libya. Cɛ wä through a lot. Duel wal wëë thi̱n lɛl kɛ ŋut ti diaal ɛ tɔni. Kɛ cuɛt cuɛni. Ken kɔn kɛ jiök ɛ puc bikɛ wä gua̱a̱m ɔ. But ɛ jɛn ta̱a̱dan situation ti na thi̱n kä Junub Sudan. Ɛ jɛn kun a pause ɛn ɣöö bi ram rɔɔdɛ go̱o̱r gua̱a̱ jalɛ. Cä ri kɛ ta̱a̱ ɛ dan ɛ jäl na dɔɔr ɛ lo̱c na ben ɛ nap ni kä ro̱ŋ America ni te tini. Ɛ ɣöö di ɣöö guic rɔɔdu gua̱a̱dan ɛ ti thi̱n thilɛ mi gɔaa mi nɛɛni. Bɛ ji̱ li̱i̱t kä ɣöö bi jiɛn tëë di nya ji̱ bi̱i̱rä ni di. Bɛ ji̱ li̱i̱t kä ɣöö bi jiɛn. Bi struggle ci Kuoth i̱ ben moc kɛ duɔ̱ɔ̱p yɔ. Bɛ i̱ naŋ raar biɛ rɛɛt ɛ bap di̱i̱t ɛ di̱i̱t ɛ dan bɛ i̱ nööŋ ɛ gua̱th ni ti̱ti̱ni. The same thing bä kä kɛ bä cikɛ lɛ jiɛɛn kɛ rɛy yiëër bä ci Kuoth kɛ luäk. Mi ci Kuoth kɛ luäk cikɛ ben kä Italy, French, London ni inɔnɔ gua̱th diaal ɛ tɔ̱ni ɛ blessing kä kɛ. But mi tëëkɛ ram mi cuc mi dɔ̱ŋ mi ci cup cië min ca kɔn a lätdɛ nin kɛ kui̱ buɔy. Ram mi ci rɔɔdɛ luäŋ, reach out to him. Mi tëë mi luäŋi kä miecä a wa luɔ̱ny raar a wa ka̱m raar kä jiɛl ɛ tëë thi̱n. Kɛ ɣöö cɛ struggle a lot. Ciɛ first time ɛn ɣöö bɛ struggle. Cɛ struggle lɔ̱ŋ tɛɛdi nyam mi gɔaa. Cɛ struggle lɔ̱ŋ dee lar ɛn ɣöö since 2019 kiɛ 2018. Ci problem ni kiɛn kɛnɛ dhɔɔl cukɛ kɔn te thi̱n cua moc buɔ̱t ɛn di̱i̱t ɛn di̱i̱t ɛn di̱i̱t. Ɛlö ni ɛ ŋän ŋa̱c ni ɣöö cɛ bi tëk buɔ̱t dee dan ni ca ka̱m jɛ. Cu Kuoth ɛ bɛ luäk. Cuɛ waŋ tëëk ɛ ben jek. Ɛ nyɔk cuɛ buɔ̱n mi dɔ̱ŋ cuɛ lɛ ben jek again te nikɛ. I believe tëëkɛ yɛt kɛ ti ca ŋook. Wee jɛ mi ci ɣöö ken ɣɔwdan dak ɛŋu dee ɣöö moc can a di̱i̱t ɛmɔ. Ɛ bɛ ben ɛ can rool mi dɔ̱ŋ ɛ ba yɛt kɛ ben ŋuɔk ba ŋu bɛ lɛl. Ɛ temɛ cɛ lɛ jiɛɛn cɛ wänɛ kɛ jiɛɛl. Dɔ̱ŋ ɛ kɛn situation ni kɛ ɣöö ciɛ first time kɛ ɣöö ba na yan kä Libya. Yan kɛ kɛn i̱ ciaŋ kɛn dhɔl kɔn. Yan kɛ kɛn nɛy tin kɔ̱ŋ. La na wa hɛn a bi yɔ bɛc te kɔn kɛ nɛy ti ci yiëëkiɛn jiɛɛn bä. Ɛ jɛn situation ɛ te kɔn thi̱n ɛ. Cä kɛ bɛ lat ɛ ti̱ti̱ni, but ciɛ jɛn puɔ̱nyɛ bɛ ŋɛɛn in. Ɛ ni ɣöö kɛn dhurup ni cuc ɛ tɛn ti nɛy dee yɛl thi̱n, tɛn cuc kɛ kɔn. Dee kɔn Kuoth jiök i̱ thank you, kɛ ɣöö ci kɔn tekɛ technology. Without technology, ci kɔn kɛ dee ŋa̱c ɛ ti̱ti̱ni. Sometime tëë nɛy ti la ɣöö social media, tëë nɛy, tëë nɛy. Ɛ mi ciɛ misuse social media jɛn bɛ wä get out of control. But mi ŋäc ji̱ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ɛ lätdi nyin ku jɛ. La guɛc jɛ thilɛ mi jiäk kä social media. Social media tëë ti gɔw ti luäk ni kɔn. Nyuthɛ kɔn mi cakili kɔn tɛn nan nan. Nyuthɛ kɔn tɛn ci kɔn kɛ dee nɛn. Nyuthɛ kɔn rik diaal ɛ tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Dee lar ɛn ɣöö social media gɔaa. Dee lar ɛn ɣöö ciaŋ jealous. Canɛ jɛ reduce bä kɛ ɣöö jɛn yɛr nyin kɔn. Kɛ ɣöö bi tekɛ jealousy kɛ dämuɔɔr, bi tekɛ jealousy kɛ nyimuɔɔr. Min lät, min lätdɛ cɛ lät ni jɛ kärɔɔdɛ. Dɔ̱ŋ dee credit dee wä kä jɛ puc inɔ. But at the end of the day, benefit dee bi ɛ jek ram ɛ da̱a̱n ɛ thil luaŋ, ram ɛ thil buɔ̱m. Jɛn bi benefit wi̱c jek ɔ. Kualɛ kui̱c tha̱a̱ la tha̱a̱ŋ nath ɛ piɛl kɛ jɛ. La nhɔakä jɛ lɔ̱ŋ ɛn ɣöö mi tëë mi dee kɔn ka̱m raar rɛy kä la nhɔakä jɛ ɛn ɣöö dee a duŋdan kɔn diaal. Mi gɔaa kɛ kɔn dee a gɔaa kɛ kɔn. Kä mi cɛ ben ala mi jiɛ gua̱ŋ ŋot dee na cuɔ̱ŋ kɛɛl. Ala duŋdan kɔn diaal. But ani ɣöö cär cikɛ kɛɛl. Min car ciɛ jɛn car kɛ ram dɔ̱ŋ mi, min car kɛ ram dɔ̱ŋ mi. Dɔ̱ŋ tëë ram car min jiɛk lɔ yiey ti jiɛk lɔ guic ni ɣöö. Inɔ mɔ cɛ dee gɔaa kɛ ŋak. Cinɛ mɛ cɛ dee gɔaa kɛ ŋak. Cinɛ mɛ cɛ dee gɔaa kɛ ŋak. Ti tɔni ci kɛn gɔw. Ci kɛn gɔw rɛy tëëkä. Mëë dan, I don't know, I think it too, too. Ca nɛy kuany tëëkä gua̱a̱m, ca nɛy kuany thi̱n, ci nɛy wä kä interview, mi ca nɛy naŋ kä interview. Cu nɛy wä pass. Gua̱a̱m mɛ ci nɛy pass. Ca ŋä jiök i̱ ba inaŋ kä workshop. Cakɛ thiec i̱ kä ŋu cua la̱r ŋa. Cakɛ jiök i̱ okay, gɔaa, cua biɛt. Bendä, Cua my uncle ca cɔl. A jiök uncle nɛ mɛ cɛn bi te thi̱n. Cɛ ŋä jiök i̱ ŋu. Ca jiök. Thank you. Nyakat Gual. Ɛ jɛn, alo, ca jiök i̱ cɛn bi te thi̱n nɔmɔ. Cɛ ŋä jiök i̱ ŋu, ca jiök i̱ mɛn car, car ni mɛn bi wä tuɔɔk kɛ nhiam. Kɛ ɣöö i̱ run, mi wä duŋ ram ɔ i̱ jiäk, cɛ bi guic ni kamdiɛn kɛnɛ UN bɛ wä guic ni ŋä. Ca jiök i̱ cɛn bi te thi̱n. Cɛ ŋä jiök i̱ thuɔ̱k, ca jiök i̱ ya, 100%. Cuɛ duɔl cɔl, cua ci duɔl cɔl kä Nadia na ben duɔl. Cua lar, ca lar jɔ, cɛ wä cɛn. Thilɛ mi go̱o̱r thi̱n. Mɛni mi cu kɛn wä gɔaa thilɛ riɛk. Mi ci resettlement ben. Cu kɛn wä nɛ te ca kuany lo̱ bi lät. My uncle was one of them. Lät kä tekɛ yio̱w. La jiɔkɛ jɛ käpi kɛ yio̱w di ko la go̱o̱rɛ ciɛɛrä bä. Ba jiök i̱ ber kɛ moc ɛn duundä käm ni ɛ pek dee mi tɔt. So ɛ jɛn ɛ te thi̱n cu mi jiääk cu raandu cuɛ guic mi jiääk. Mi guic yɛn ɛmɔ ciɛ bi luäŋ. Just lar ɛn ɣöö cän ɛ bi luäŋ. But mi guic yɛn ɣöö bä i̱ ci bi thil ɣöö thilɛ mi thil i̱ concern nɔmɔ kiɛ thil i̱ connection kɛ jɛ. Wi̱i̱ rɔɔdu määth. Ɛ cu go̱o̱r ɣöö bi mi di̱i̱t. Mi luäŋ wec kɛɛliw kiɛ mi dee wec a gɔaa kɛɛliw biɛ wä yar. Ji̱ ram kɛɛl kärɔɔdɛ. Ji̱ ram kɛɛl. Cu duŋ nɛɛni ti nyin ŋuan cuɛ wä yar lɔ ji̱n kärɔɔdu. A gɔaa kɛ nɛy tɔ̱ni. A lo̱ mi jiäk rɔɔdä a lo̱ bɛc ji̱ dulɔŋ kiɛ bɛc a lo̱ pen ji̱ ciaŋ nɔmɔ. Go̱o̱ri rɔɔdu gua̱a̱m bi lɔ wä thi̱n a lo̱ bi ciaŋ bi lɔ wä gɔaa thi̱n a gua̱a̱m ɔ. Ko̱n ɛmɛ gɔaa kɛ nɛy tini. Cu ji̱ lɛl go̱o̱ri ɛn ɣöö bi ɛ yar. Ɛn ɣöö min gɔaa kɛ nɛy tɔ̱ni cuɛ yar. My people, ruac alɔŋ I'm talking. But kɛ jiɛ luaac sometime la dee kɛ jiɛ luaac. Kɛ ɣöö mi dee te, dee kɔn tekɛ mi gɔw kɛ kɔn kä ba lɔ wä yar. Cɛ gɔaa sometime. La jiäkä. Kɛ wec ci na cop a lo̱ guic kɔn kɛ nɛn kɔn kɛ 24/7, nɛn kɔn kɛ kä social media. Nɛn kɔn ɛ ta̱a̱ da̱a̱n ɛ te na wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱ŋ. Luäk na rɔ̱diɛn. How come dee la ben jiäk ni luäkdan ɛ? Ci luäkdan cɛ dee jiäk. Tɛɛri nyɛ diɛw. Ci ciötdu ciɛ wä gɛr, ɛ? Tɛɛri cä yɛ ner yɛn ɛ tin pay ben. Ŋäni yɛn ɛ tin pay ben, bia bidiɔ dee bia cuɔp lɛr. Ca tuɔk ni wen kɛ guɔ tɔt ci wä. Mɛ ruac kɛ ŋä, ka̱n title ɛ ka̱n ɛ gɔr. Kä mɛn cɛn gɔr title ɛ ɣöö yɔ mi ci raan ɛ ben kuɛn la jiɛni. Bɛ wä ɛ jɛ nɔni ca ku thuŋ gɔ̱a̱r nhial ɛ gua̱a̱mɔ. Ca lɛl inɔni, ca lɛl muth inɔ baŋ. Thilɛ title mi ca gɔ̱a̱r nhial. Tëë di nya yaŋ bir ni di. Jɛn ɛ lɛ adɛ nɔmɔ mɛ latdä, bia wä jiäk lɛɛr yɛn ɛ kä tin pay ben. Ca riet kä tin latdä cä kɛ lat. Bia wä cuɔp lɛɛr ɛ gua̱a̱mɔ. Tëë ti muɔ̱ny muɔ̱ny ti cä la wä mathin ti thil kä topic. Ca go̱r bä inɔ bä kɛ mathin bä. Ŋäni thank you. Bia thiaŋ kɛ mal. Bi nɛy tin ker bikɛ ker kɛ mal yɔ, nɛy tin but bikɛ but kɛ mal. Ŋäni bye my people. Love you. Take care. Share jɛ ba wä jek, ram mi ken ni jäŋni. Kɛ cäŋ ci nyin kä nhɔk bä share kɛ ba wä jek ram mi dɔŋ. Mi dɔŋ mi bi rɔɔdɛ wä lueek ni kɛ wä nɛ mɛ. Ɛ lueek ɛ duŋdä lueek. Inɔnɔ gɔaa, bye. Ci lɔcdä tɛth kɛ cia ben guic.